Bismillahirrahmanirrahim. Qul may yarzuqukum minas samaa'i wal ardi amman yamlikus sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyit wa may yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa may yudabbirul amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun fadzalikumullahu rabbukumul haqq famadza ba'dal haqqi illa dhalal fa anna tusrafun. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong akeh lagu maring kufar. Man utai sapa iku yarzuqukum iso paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh. Man te sapa iku yarzuqukum iku iso paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh minas sama saking langit. Bil matori lan anane udan wal ardi lan saking bumi binabati kelawan anane tanduran. Aman ana ta wong yamliku kang miliki sapa man asma ing pengrungon bimaknal asma lan nggo maknane pira-pira pengrungon. Ai khalqaha tegese gawe ning asma. Wal absara lan pira-pira peninggalan. Waman lan utawi sapa yukriji iso ngetokno sapa man al hayya ing barang sing urip minal mayiti saking barang sing mati. Benda sing hidup minal mayiti digawe saka benda sing mati. Wa yukriji lan ngetokno sapa Allah al mayita ing barang sing mati minal hayyi saking barang sing urip. Wa may yudabbirul amr. Waman lan utawi sapa yudabbiru iso ngatur sapa man al amra ing urusan. Bainal khalaiki antarane pira-pira makhluk. Fataya kulu nampo mongko bakal ngucap sapa anak sapa wong akeh Allah utai pencipta ya Allah fakul afala tatakun fakul mongko ngucap sira Muhammad lagu mare wong akeh afala tatakun ana ta ora padha takwa sapa wong akeh ing Allah fatuk minuna mongko dadi iman sapa sira kabeh fadzalikum wa rabbukumul haq fadzalikum mongko te mengkono zat sing nglakoni kabeh sing menciptakan kabeh. Ail fa'alu tegsedat ingkang nglampahi ingkang nglakoni dihil asya maring ikhlas pira-pira perkara. Utai zat sing paling gawe perkara kabeh iku Allah Rabbukum kang dadi pangeran sira kabeh. Al haqqu ingkang nyata ingkang wujud tenan. Aisa itu tegese zat sing abadi sing wujud tenan. Fama za ba'dal haqqi illa dhalal. Fama za mongko ing apa ba'dal haqqi sause barang hak. Sause anane Allah sing hak ora ana liya illa dhalal kecuali kesesatan. Istifham takririn utai dawuh fama za ba'dal haqqi istifham takrir. Ele sabike ora ana ba'dal sakliyane Allah apa kowe rupa liyane ad-dhalal. Paman mongko disapane wong atau aku nyalai sapa man at-tariqa ing dalan. Paman mongko disapane wong akto aku nyalai sapa man al-haqqan barang hak. Wa di barang hak ibadah wa iku kemampuan ning Allah atau menggambar ning Allah. Wa fa mongko tumiba sapa man fit dolali ing dalam kesesatan. Fa anna tusrafun. Fa anna mongko hale kaya apa tusrafuna dininggono sapa ngakani iman sing iman. Ma'aq yamil burhan sertane jenenge pira-pira dalil. Kadari kaya mengkono-mengkono kabeh kama sorofa kaya oleh nginggono sapa Allah ula mengkono-mengkono wong akeh ning iman sing iman. Hakot dadi nyata apa kalimat rabbika, apa titahe pangeran sira Muhammad. Alal ladina fasakun. Ning gone wong sing fasik kafaru sing kafir sapa ladina. Wa ya te kalimat rabbika ila amla anna jahannam bakal ngebae ingsun jahannam ing neraka jaran ayat. Auhiya utawa te kalimat ngene annagum la yu'minun annagum sak temne wong akeh la yu'minun ora gelem iman sapa wong akeh. Kul ngucap sira Muhammad hal min syuraka ikum may yabda'ul khalqa tsumma yu'idu. Hal min syuraka ikum ana ta iku saking wong mitra-mitra sira kabeh utawa sekutonan sira kabeh. Man te ana wong yabda'u kang iso menciptakan sapa man ngawiti sapa man al khalqa ing penciptaan. Sumayu itu mongkon li so balena sapa man ing al-khalqa. Qulillahu yabda'ul khalqa. Kul ngucap sira Muhammad Allahu ta'ala yabda'u iso ngawiti sapa al-khalqa ing kejadian. Sumayu itu mongkon li balena sapa ing al-khalqu.
fa anna tufakun fa anna moko hale kaya apa tufakuna den ing ana sira kabeh usrokuna diceten ing ana kabeh an ibadati saking nyembahane Allah maaf liyamid dari sertane jumenenge dalil kul hal min syurakaikum mayyahdi ilal haq kul ngucap sira Muhammad hal min syurakaikum ana to setengah saking sekutonan sira kabeh man de wong yahdi kang iso nunjukno sapa man dal haqqi maring barang hak binas bil hujjati kelawan direkno utawa nganakno pira-pira hujjah argumentasi wa khalqil ittida ilan gawe petunjuk kul ngucap sira Muhammad Allahu yahdi lil haqq Allahu ta'ala yahdi nunjukno sapa walil haqqi maring barang sing wujud sing nyata sing bener apa man ana to te wong yahdi kang nunjukno sapa man dal haqqi maring hak wa wa timan iku Allah iku akhaku wis berhak yutabae ento jenut sapa man aman dibanding wong layak di aman layak dibanding wong sing ora iso entuk petunjuk sapa man ya tegese ora iso ngekeki petunjuk sapa man illa ayyuda kecuali den kei petunjuk sapa man akhaku ayyutaba ana ta wong sing layak iku berhak jenut istifham tasririn ku istifham takrir ngumukno hukum atau bikinan taufe melehno Ail awalu tegese sing awalu ahakku wa hak. Fama lakum kaifa tahkumun. Fama lakum ora ana kedhe sira kabeh kaifa hale kaya apa tahkumuna iku ngukumi sira kabeh. Hadal hukma ila hukum al-fatida ingkang usah. Minit tiba ima sanging anut perkara. Layak iku kang ora layak, ora berhak, ora pantes apa itiba apa jenut temah. Wa ma yattabi'u aktsaruhum illa dzunna. Wa ma'tabiulan ora anut apa aksar kuswano. Sapa akeh-akeh wong akeh ibadatil asnam ing dalam nyembah berhala ila tunan kecuali mo prasangka tok. Nyembah gambare dhewe maksudnya khaitu qalla dikira anut sapa wong akeh ing dalam ittiba fi ibadatil asnam aba ing bapak-bapak wong akeh. Inna dzanna la yughni minal haqqi syai'an. Inna dzanna sak temene anane dzon prasangka iku laini iku ora iso nyukupi apa dzon ora iso mencari apa dzon minal haqi sing barang faksean babar pisan sima ing dalam perkara almatu kang utahe barang sing disubrik minggu sanging mae ilmu iku ilmu inna wa satuna wa alimun dadi berto bima lan perkara ya aluna kang nglakoni sapa ngake paiji mongko males sapa Allah ing wong akeh ali ing atas ilmu wa ma kana hadzal Qur'an lan ora ana apa ikilah Qur'an iku ayat taro yen to den gawe-gawe sapa apa Qur'an istiraan lan gawe-gawe min dunillah saking tamung libatna Allah ghairi tegese saliyane Allah walakin tasdiqal ladzi tetapi nek Qur'an benerno kitab benayati kang sedurunge Qur'an nal kutub sing boro-boro kitab wa tafsilal kitab bilang sing merinci isine kitab-kitab dhisik tapi ini mah tegese sing jelasno perkara kata baru kang nulis duwe ing mas apa Allah lan ahkam sing boro-boro ketentuan wa ghairi halan yani ahkam la raiba fi urana kemaman mujud syakka tegese urana kemaman mujud di dalam kitab mirrabbil alamin saking pangerane wong sak alam kabeh muta'alliqun kitab stik au bi unsira al mahduti kang kedua wa quri alan bin waca kok ngene biro tasdiqin wa tafsilin berarti tasdiqul ladzi bainiyatihi wa tafsilul kitab bitadiri wa kelana dirno am yaqulu nastaro balik komentar sapa kufar istarahu gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran ikhtalaku tegese ngarang ing Quran sapa Muhammad bin Muhammad nak pancen Muhammad ngarang Quran ku ngucap sira Muhammad fa'tu bi suratin misli mongko nekakno sira kufar bi suratin lan sak surat mislihi kang sepadane Al-Qur'an fil fasahati ing dalam kefasihanane kesusastraan wal balaghati lan balaghah ala wajhil iktira ing atase dalan gawe-gawe Pak Inakum mengkotak temen sira kabeh wa Arabiyun niku wong bahasa Arab kabeh. Fusoha utur paseh-paseh kabeh mistis padane itu. Wa ulan ngundang sira kabeh anati krana jaluk tulung ali ing atase anane Quran lan wong. Istatok tungkang mampu sira kabeh min billah sing saliyane Allah beri saliyane Allah. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sodikina bener kabeh. Fi anna ing dalam sak temne Quran istira anu gawe-gawe. Falam yak diri mongko ora kuwasa sapa wong akeh ala dalika ing atase mengkono-mengkono qalbil Quran. Kala dawuh sapa wa ta'ala balkat debu balik mendustakan sapa kufar bima kelan perkara lan itu kang ora iso ngikuti sapa kufar kang ora iso nguasai sapa kufar. Bi ilmihi kelawan pengetahuan Quran, ayil Quran.
Walam ya tetep baru bulan ora iso angan-angan sapa kufar ku ing Quran. Walam ma ya'tihim ta'wil. Lan orang teko ing ngake apa ta'wil apa penjelasan utawa akibat utawa napa implementasi isine Quran kados adab nih. Akibat umat si akibat perkara fi kang dalam Quran lan wa'idi kang ancaman. Kadzalika juga mengkono-kono kabeh kadzalika takdir kadzaba mendustakan sapa Allah dina wong ada min qablihi. Saking durunge kafir Mekah. Gorono rusulahum ing kira-kira utusane wong akeh utusane nang panggir mung pangenangan sira kefa kala kale kaya apa akibat dzalimin apa akibate wong sing zalim bitak dibir rusuli kelawan gorono rasul akhir amdihim tegese akhire urusane wong akeh milal halaki saking kerusakan pada dalika mongko kaya mungkon-mungkon kabeh tahliku bakal rusak utawa tuhlaku bakal dirusak sapa haula sapa mungkon-mungkon wong akeh wa minhum may yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin wa minhum lan setengah penduduk Mekah manut wong minu kang iman sapa man di iklan Quran li ilmillah karena bersane Allah dari ka mengkono iman minggu saking ikilah Allah nggih wa minhum lan setengah sange wae manut wong la yu'minu kang ora iman sapa man di iklan Quran abadan ing dalam selawat Warabuka te pangeran sira Muhammad wa alamu dateng luwih pirsa bil mufsidina kelan wong sing gawe kerusakan tadi lagu. Utawi iki dawuh iku ngekeki nglulu cara Jawa. Lagu maring kufar. Wa ing kadhe buka lamun gorono sapa kufar ka ing sira fakul mongko ngucap sira lagu maring kufar li amali. Li tetep kedue ingsun amali te amal ingsun walakum lan kedue sira kabeh amalukum te amal sira kabeh. Elikul len tegese saben-saben suci jazau amalihi utawi piwalese ngamale kulen. Antum te sira kabeh kufar bari una wong sing terbebas kabeh lima sing perkara amalu kang nglakoni sapa ingsun. Wa ana uta ingsun bariun ku wong sing terbebas lima sing perkara tak maluna kang nglakoni sira kabeh. Wa hadza utawi iki mansukun ku jenazah bi ayat istas lan ayat wajib perang utawa bi ayat istas lan ayat jihad. Kalau orang mau itu, niki tak paket kalian ini mulai ayat nomor masalah asabul jannah ini masalah ul mayyarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa may yudabbirul amr fasayaqulu nabwa sampai ayat kul hal min syurakaikum may yabda'ul khalqa Tumali. Wingi pun kula terangaken ya, sifatnya Allah sing pertama dikenalkan tenggene manusa niku sifat kholaqon. Jadi pertama Quran turun ngangge sifat iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Artinya sifatnya Allah yang pertama dikenalkan sebelum sifat-sifat yang lain sifat bahwa Allah itu zat pencipta. Jadi niku gawe langit, gawe bumi, gawe manusia dan sebagainya. Allah itu zat yang pencipta. Tapi kemudian yang menjadi tragis, menjadi ironis, setelah Allah itu menciptakan manusia. Karena manusia itu punya pemikiran, akhirnya punya khayal. Punya apa? Khayal. Nah manusia secara naif ternyata dalam mencari kebenaran itu dipandu oleh khayalnya, bukan oleh fakta-fakta yang mereka alami. Ini ruang tenang. Jadi kalau balik-balik matur, ketika Kanjeng Nabi dadi nabi cerita, wong soben ditangekno saka kuburan. Iku tiang-tiang kafir itu tenggene asbabun nuzul kata sing beto tulang belulang yang sudah membiru, sudah apa? Membiru. Terus diremes. Karena sudah lapuk diremes niku hancur. Pas hancur disawurna ning wajahe Muhammad. Mas, iki lho tulang ini iki lho hancur sing jare kowe sampean tani men pernah. Kowe aneh, Mas. Tulang di napa diremes wae iso hancur kok jare kowe sampean iso tani napa? Meneh. Kowe pancen wong aneh, Mas. Pikiran yo aneh sing mbok omongno nggih napa? Aneh. Setelah manusia punya pemikiran, tahu betul orang tanpa kepala tidak bisa hidup, tanpa jantung tidak bisa hidup. Mereka mengira itu satu pengetahuan, padahal itu satu khayal, satu pemikiran yang naif, satu pemikiran yang bodoh sekali. Mulane Allah ngajari Muhammad, wong-wong kafir omong ngene, Mas. Nak tangi sangka kubur, balung iso tangi meneh ku mokal. Balung sing wis dadi lemah ku mokal tangi meneh. Aneh. Luwih aneh wujud itu sing saiki. Jadi wujudnya pulau sampean sing ngaji ning kene luwih aneh timbang tangi kok kubur.
Karena tangi sanga kubur piye wae wujud sing sakwise ana materi, ya rupa-rupane tulang belulange sampean sing saiki hancur, tapi piye wae ana materi, ana bahane. Kudune baes iku luwih aneh sing saiki, wujud saiki luwih aneh. Misalnya kula lahir tahun 70, zaman tahun 70 saya di mana? Sampean saiki sing ngaji kula rata-rata lahir tahun misalnya maksimal tahun 50. Zaman sampean tahun 20 di mana? Sekarang tahu-tahu kita wujud, kamu kok tidak pernah menyoal wujud sampean yang sekarang. Mestinya ke protes dari pengiran ini, Gusti, kalau wujud wujud lah selalu sulit dia. Mengaku ya orang ramai wujud. Akhirnya ngomong kafir sing cerdas, wamin humayuhi langsung iman. Berarti logikanya Muhammad luwih waras timbang logikanya wong edan-edan. Jadi wujud sing iki luwih mokal timbang wujude tangi contoh kubur. Tapi kenapa wujud kamu yang sekarang kamu terima? Mestinya luwih mokal. Luwih mokal, kowe ra duwe karep wujud. Bagaimanapun setelah kamu wujud ada kontribusi yang berupa wujud kamu. Paling enggak terjadi material. Ada bahannya, ada tulang, ada jantung, ada hati. Terus saiki rusak. Dikembalekno meneh dhewe ora bahan. Mestine sing luwih mokal yang wujud sing saiki iku. Yaiku kowe ora asal usule ngerti-ngerti napa? Wujud. Ngerti-ngerti apa? Lalu kenapa kamu tidak menyoal ini lebih mokal ketimbang bahas? Lalu sing jajar Al-Quran, Nabi mesti fatona. Ini disebut wa in ta'jab fa'ajabum qauluhum aidza mitna wa kunna turaban wa inna lafi khalqin jadid. Sama-sama aneh. Nak tangi saka kubur ku aneh mergo wis rupa tulang belulang sing hancur luwih aneh meneh wujud sing saiki. Yaiku ana wujud badal adam, ana wujud saka ora. Kudune iku sing dianggap luwih. Tapi kenapa keanehan ini kita terima? Mereka buat tinggal mangan, tinggal buru, rokokan, buat tinggal gula utangan, bulat, malah selingkuh, macam-macam, ngerti-ngerti wujudnya. Nah, lebaran uripe poya-poya tok sama anu wujud jadi pemikir. Bento ngaku jadi pemikir. Mana dari Quran manusia tak gawe tak kaya akal. Jebule faedah gua pasti mungkin. Jebule kok tukang pay itu tukang bahan tak raro sindrome ujug-ujug napa? Bah. Ora asal usule ujug-ujug napa? Jadi kowe nak ngandani pangeran Gusti nggih mokal wong dadi balung ngancur lebur kok tangi meneh. Kuwe mokal wujud sing saiki. Kalau acuan mokalnya karena tulang belulang yang sudah hancur bisa kembali lagi, harusnya itu lebih mokal lagi wujud kita yang sekarang. Karena tampak mati. Manusia mesti bodong, yang tidak pinter-pinter kok. Ini pun dengar Kanjeng Nabi tetap kita bintun. Mergo Kanjeng Nabi pada tingkat muka sapang tauhid dan kecerdasan tertinggi. Sementara tak cerdas-cerdas yang Yahudi jenis aklun sanin. Dia hanya berpikir pada level kedua. Kalau nanti ngaji memiliki cerita, sak pinter-pinter manusia itu mesti berpikir bil aklisani dengan akal yang kedua atau kejadian yang kedua. Sing iso berpikir akal awal itu hanya Nabi. Paling lama kalau pulau rada ketularan, ini gue rada cek waras, sesuai pulau waras karena baca Qurannya banyak, baca hadisnya apa banyak. Pakai akal kelas awal, level apa? Tapi nak wong cerdas lah, sandunya paling cerdas lah. Asal tidak Nabi, itu mesti berpikir pakai level apa? Contoh yang terjadi ini. Nabi dengan ketauhidannya, ini kalau buatan gawe-gawe ada riwayat hadis sahih. Nabi dengan kecerdasannya, dengan tingkat mukasyafahnya, dengan tingkat tauhidnya, beliau menghentikan la dua, tidak ada penyakit menular. Wong Yahudi seneng. Ono unta budiken, ono unta waras. Dijejer untuk dibudikan. Walhasil wonten unta yang punya penyakit apa, kudis atau apa, sono unta waras dijejer, malah budikan. Semenang ngir. Sahabat-sahabat juga Nabi mulai berdua. Jadi orang penyakit menular. Jadi unta itu waras. Tak jejer sing kudisan dalam apa? Kudis. Berarti Nabi dua itu tenang. Kemudian orang penyakit apa? Menular. Nabi diceluk, zaman Medina kan masih 50-50, orang Islam juga kuat, orang Yahudi juga apa? Nabi diceluk. Mas, jare merana penyakit menular. Iki unta waras, tak jejer unta budi kok malah apa? Budi. Ya Nabi tenang aja, enak dah. Fama yusribul awal. Nak pancen ana penyakit menular, sing kena budisen pertama itu ketularan sapa?
Sing kok bakat kok untuk kedua ketularan budi gede ya untuk pertama lho ketularan kok. Iya Mas, yang pertama ketularan kok. Saiki nek kowe muni ana penyakit menular, flu burung menular. Lah ya flu pertama ya ketularan. Ketularan apa? Sok. Jadi sing tak maksud orang penyakit menular penyakit yang pertama. Iku mesti ketularan terus. Ya nek iku kok pengiran. Ya padha sing kedua iki ora ora menular ya kok pengiran. Saiki buktekno apa cuma unta sing waras mbok jejero mesti ketularan. Sekarang kalau flu burung menular, penyakit malaria menular. Kalau betul mesti menular, dokternya ketularan kabeh ora usah diobati. Nyatanya ono sing ketularan, ono sing ora. Artinya secara teori potensinya tetap 50-50. Artinya di alam ini gak iso digeneralisasi, gak iso dimatalno. Paham? Lah Nabi ku roh tenang macam waras. Maka cara berpikir al-aqlum apa? Mulane kalau bolak-balik matur, nak ana wong pinter muni nasi tugasi. Iku mesti berpikir dari level kedua karena wujudnya nasi dia berpikir bahwa nasi itu gasi. Kalau permata tidak gasi, karena permata itu tidak gasi. Tapi kalau Nabi cara berpikir tidak begitu. Cara berpikir Nabi itu tidak itu melihat nasi atau permata. Bahwa nasi itu diciptakan Allah sebagai nasi. Ya sudah. Karena diciptakan sebagai nasi, ya dia bisa gasi. Tapi suatu saat kalau mau menghendaki di luar penciptaan yang lain, ya silahkan tidak gasi. Sehingga sifat gasinya nasi itu karena desain awalnya Tuhan. Bukan karena nasi punya sifat nomor. Malah sampai ada kaget, ada cerita tentang kitab-kitab niku. Zaman sedurunge Qabil mateni Habil. Niku laut tidak asing. Macan dolanan berkidang. Cerita-cerita tentang kitab-kitab kuno kan. Terus pakanan buah-buahan tidak basi. Pakanan mulai basi itu angkatan Yahuda, Bani Israel. Niku mergo dipengin nyimpen makanan, kados ora oleh nyimpen buah-buahan. Bani Israel dakek tetep nyimpen kuwatir gak mangan. Akhirnya Allah malah negir makanan napa? Mal. Sampai jangan janggal dengan cerita-cerita gitu. Sampai mesti sekarang janggal dong nasi kok tidak basi, pisang kok tidak. Tapi kalau orang dengan logika oke tetap tidak janggal. Kalau kamu janggal nasi itu tidak bisa basi itu janggal. Wong jenenge sego ora iso mampu. Nah, cara wong tau ya penak. Lah kenapa waktu mbek apik nek ra mampu? Karuan waktu kok mampu. Lah ya waktu sebagai ra mampu ku piye? Ya sebabnya yen ana bahan sing mari mampu. Lah nek ana bahan mampu. Lah ya kok ngono wae sampe iki. Ya pancen digawe ngono ya, karek digawe lho. Misalnya rumusnya kencine kan karek. Lah karek sing gawe saiki sing gawe takok iku kepengen ngrubah ta ora? Lah Allah kepengen rubah ya kan nyatane tahu Allah gawe pisang buah-buahan tidak mampu. Era Bani Israil nembe napa? Nah, kadang delok discovery, mokal-mokal dicek ta ora ora masuk akal. Dari dinosaurus saiki dadi ngene bahkan banyak dulu yang hewan darat karena evolusi saiki dadi hewan apa? Laut. Itu mungkin sekali, secara teori agama pun mungkin sekali. Karena Allah punya tradisi matsu. Matsu itu merubah kejadian. Misalnya begini, dalam kitab-kitab itu diterangkan Nabi Adam itu tingginya 600 piro, berarti sekitar 30 meter. Logikanya gampang, saya itu meyakini kalau dinosaurus itu besar, tapi sapi ya besar, kambing ya besar. Kalau Nabi Adam itu tingginya 30 meter, itu logikanya sapi atau unta itu harus 25 meter. Karena kalau sapi zaman Nabi Adam kayak sapi sekarang, kalau Nabi Adam numpak tikus. Loh ini jelas, logika agamanya jelas. Ada riwayat bahwa Nabi Adam tingginya 30 meter. Di dalam bahasanya Nabi, Sitina nopo zero. Padahal saat itu tunggangannya menuso yo sapi. Logikanya kalau orang tingginya 30 meter, tunggangannya minimal selawe meter. Kalau sapi yang sekarang, iku mesti nak wong 30 meter kalau wong numpak tikus sampai numpak nopo mokal nopo. Artinya kalau orang tingginya 30 meter, tentu desain sapi, jaran dan sebagainya ya seimbang. Polanya seimbang. Kalau sekarang kita terpaut dengan sapi sekian senti, ya dulu hanya sekian senti yang kira-kira tetap layak ditumpak.
Apalagi secara teori bahwa katanya itu minyak bumi dan sebagainya itu dari fosil. Lah anak sapi ini kok saiki kok tikus-tikus wis entek minyak mergo mesti titik. Mesti apa? Lah anak sapi itu gede kan awet. Karena fosilnya besar. Yang jelas dalam tradisi kitab-kitab Samawi, Allah punya tradisi masku. Meskipun bukan masku yang kayak teori evolusi Darwin. Kalau nak mau evolusi Darwin berarti saya itu serana ketek jadi manusia kabeh, Pak. Kalau yang dulu saja bisa evolusi jadi manusia, dulu saya itu bisa. Baru mau cerita tentang daerah luar fanatik santri. Jadi jenenge daerah luar uang paling dihormati ya kiai. Barang gurunya SMP cerita evolusi apa? Darwin. Kalau manusia jadi kerata kelas atau kabeh mau Pak dulang ketek. Nak bapak yakin untuk apa ketek ya bapak lain dulang ketek. Kula boten. Tak kelas untuk kabeh mau Pak dulang ketek. Gurune kakak jadi tuang kiai. Pak Yai kula nerangno teori ilmiah kok betul. Lah yo ilmiah liyane ya kena muni manusa turunane manusa ra kena lha opo muni manusa turunane ketek bareng. Golek ilmu kok sing resiko. Tak kelas untuk kabeh. Pak kita ini bangsa manusia enggak mau diajar bangsa apa? Tapi maksud itu memang ada, perubahan-perubahan itu memang ada. Buktinya Nabi Adam itu tingginya 60 istilah Nabi Sitina apa? Berarti logikanya ya gitu terus. Nah Sitina diruan biro-biro semua zaman itu spiro, kelapa spiro. Ya itu mau. Nah kuapane kok dhewe kelompok saiki kok Nabi Adam mangan warung berarti kok mangan kacang napa ta? Berarti kok muntal telur. Tentu ya kira-kira polanya sama dengan tingkat tafawut selisih kayak kita sekarang dengan sapi, kita sekarang dengan kuda. Paham? Kalau maksud itu bisa terjadi, kenapa kita tidak berpikir bil khalqil awal? Apa ayina bil khalqil awal? Dalam surat Yasin ansa'aha awalan apa? Mas. Lan kula bolak-balik matur. Quran itu begitu bangga kalau nyifati Allah dengan sifat yabda'ul khalqa yang memulai menciptakan. Ansa'aha awala marrah. Apa ayina bil khalqil awal. Jadi penciptaan awal itu yang menjadi masalah. Lalu pulau ini cerita, masalah pornografi pulau cerita. Kalau secara teori fikih, orang buka aurat itu pasti melahirkan zat. Itu hanya teori syariat. Kalau teori hakikat tidak bisa. Pulau bolak-balik contoh. Sekarang orang Afrika udah, dengar perusahaan tetap melayu. Padahal itu buka aurat. Karena apa? Desain awalnya orang Indonesia didesain tidak sama dengan jenis perempuan Afrika, meskipun mereka telan. Karena konsul awalnya beda. Tapi kalau kita secara syariat akan bilang, wong nak buka paha payudara mari sahabat. Nah itu jenis sudah pemikiran kedua. Sebenarnya kalau konsul awal ya Allah terus. Ya tapi sopo yang waras terus gitu kan enggak. Wong kita sing mukmin sering gak waras. Rung kula sering latih awak kula piyambak. Misale kula butuh duit. Butuh duit 1 juta. Kok butuh tenanan lu tak latih tenan. Lha kok aku kok butuh duit 1 juta kok tenanan. Mudah-mudahan butuh tenanan ambek oksigen ambek bumi. Mau ora bisa 1 juta cek urip. Aku ora bisa 1 juta jare bumi ora masalah. Jare oksigen ora masalah. Akhirnya terlatih untuk mengadili betapa tidak seriusnya duit. Tapi kowe kan biasa rawanan. Oh, urip tanpa duit sumpah. Lah nek urip tanpa duit sumpah, misalnya tanpa bumi jadi duit lho. Tanpa oksigen jadi duit apa? Sebetulnya kalau itu bisa dilatih, bisa diadili lewat fakta-fakta di sekeliling kita. Bahwa yang lebih mendesak kita butuh oksigen, butuh air, butuh bumi, butuh apa. Tapi kan utak kemis berkicau. Dasar diutangan bank malah tidak perlu. Lah ngono ngaku saja. Kiai-kiai sing bertauhid sampean sujud. Lho, saiki yo ono sujud wong goblok. Dunya duwe dua tuh. Lan kula ono apa kena kasus pilkada karena dukung calon yang bisa bayar. Iku muga-muga sepuro pengiran. Kurang ajar aku. Kalau berkali-kali diuji pengiran itu, saya ini wong merasa di duit, iso tuku napa? Suara. Mesti ngerasa mesti napa? Jadi calon-calon yang bener-bener ada duit mesti rada. Kalau sering ditakoni, lah ya lek.
Wong karuan radasi kok, misalnya dengan hukum. Aku ora dukung sing ora radasi, aku ora dukung sing radasi, ora dukung sing. Mau aku ora percaya gitu. Nah, tapi kan misalnya jago nih jenengan, ya aku ora merasa kalah. Ya, tapi karuan kalah, aku ora ngaku hukum tuh, aku ngakhiran terang dunya. Nak kowe sok ben nilai pemimpin krono duwe, iku sok ben diseson neraka. Berarti akalmu akal sing kalah. Wong kowe milih keputusan sing diakibat ben kowe mlebu neraka. Kemanusiaan kamu sudah kalah mulai sekarang. Lah aku tuh kalah jago kutok ada di bupati. Tapi nak kemanusiaan kamu sudah kalah mulai sekarang. Karena kamu milih sesuatu yang berbahaya sekali bagi masa depan kamu. Yaitu sebenarnya bunuh, meriang. Kok terus tenanan gua? Lah aku barani bodoh. Aku akhirnya tenanan ngetokno pinterku. Lah kowe mulai apa lah kode bodone aku malah ngetokno bodoh. Salah pengen ngetokno pinter. Nah, aku terpaksa ngetokno pinterku. Aku wis koyo umume wong. Aku wis dadi ulama wis gelem koyo umume wong ning dalan-dalan saya aku. Rumah saku ora gak tau nek ngetokno ngalimku. Malah iku ngetokno pinter. Yang terpaksa ngetokno pinterku. Cuma mesti kalah, aku tuh sering moto Quran, aku aja lu waras di bang gue. Jika kamu berpikiran, yang penting nilai yang menang karena uang. Oke, jago kamu menang, tapi kemanusiaan kamu, rasionalitas kamu kalah kamu sebagai seorang mukmin. Karena kamu memilih sesuatu yang jelas berbahaya bagi masa depan kamu. Mungkin percaya kita, kecuali di awal-awal PKI, ATI, tidak percaya kita. Paham ya? Tidak masalah. Jadi saya bukan nakut-nakuti, ini hukum. Aku mulai ini, ben, cara MUI haram Allah. MUI hanya bisa fatwa untuk orang apa, modal ngalimnya tidak bisa fatwa. Yang kedua MUI dari Bakulon, Mas Ali Bakulon. Mungkin saling itu dari Bakulon. Jadi nak hal masjidno itu, nambah masjidno putu itu jadi wajib. Tapi atas nama MUI itu wajib. Ke sesama orang alim tidak boleh saling mengganggu. Kemanusiaan kita yang kalah, rasionalitas kita yang kalah. Lu pula nggak butuh duit teman-teman. Saya sebagai manusia butuh duit. Tapi rasionalitas saya kalah. Kenapa saya tidak lebih butuh sesuatu yang mendesak saat ini, yaitu oksigen, bumi tempat kita berpijak, dan semua sarana-prasarana yang mendesak kita butuhkan, kayak air, kayak oksigen, kayak apa saja. Tapi kenapa kita tahu-tahu mendewakan makhluk yang jenis itu? Berarti kan Anda menomorsatukan sesuatu yang sekunder mengalahkan sesuatu yang primer. Bagaimana Anda sebagai orang yang punya akal kalau cara berpikir mendahulukan sekunder mengalahkan yang primer? Ngono kok ngaku pinter. Ya kok diurip ning bumi. Lha cara Quran ku koyo mayit mau kamlaku. Maksudnya wong ngono-ngono iku mayit mlah. Yo ngaku pinter, yo kadang dokter, kadang ulama, kadang profesor. Mulane kasus ayat ini intama badikum ala anfusikum matal hayatin semari itu gue itu jadi dikira lalit itu gara-gara tentang apa? Karena cara berpikir pasti kena hijab. Lah kula alhamdulillah rapati kena teman-teman. Paham ya? Nah contoh kula nggih kaya umume wong artinya ya umume wong. Kula di kasus iki yo tenang. Ben untuk gagah urip kenapa? Kulo berkali-kali diingatkan, Gus milih jago sing mesti menang. Ojo milih sing kalah. Zaman saiki opo dulu. Saya bilang, saya itu ya tenang dulu. Saya disuap juga mau, saya ada orang suci mau. Saya bukan orang suci sama. Tapi aku tak pernah nganggo logika kan. Karena disuap ada jalan film. Lah mergo nak duwe iku ning aku ya manfaat ning kowe luwih gento. Ora aku doyan duwe gak luwih masuk akal duwe ning aku timbang kowe. Aku lelen kapan kiai dipengaruh, aku murid-murid pelajar. Kiai rapati kiai, tokoh rapati, tokoh proposal gebut. Karena aku di umat. Tapi kita harus menghormati yang namanya rasionalitas, yang namanya kemanusiaan. Melalui dalam kitab-kitab diterangkan kenapa Nabi mengajarkan orang disuruh nyembah Allah. Karena nyembah Allah itu adalah keputusan rasional tertinggi. Bagaimana mungkin manusia yang punya akal, punya kasta tertinggi, kemudian harus nyembah batu pahasan, harus ngimani sama pohon, sama sungai. Itu kan merendahkan harkat manusia. Bagaimana mungkin Anda yang rasional, yang mukmin, kemudian percaya sama uang. Sementara kamu tahu akibatnya nanti neraka.
Bagaimana tingkat keimanan kamu? Kamu kalahkan dengan makhluk yang namanya Mulane kalau mau paling banter sing kalah jagoku, tapi kemanusiaanku, keimananku gak kalah. Nah, aku sing kalah iman. Meriang. Akhirnya, wah ini kapan-kapan kalau tetap berikut salut ini. Itu kapan-kapan hanya iman saya jelas, kan dibantu mati kamu. Tapi jelas dia terakhir nggak kon berlaku itu dengan ngalim itu ngalim itu sudah tujuh. Saya jelas kalau ngomong prinsip tenang. Ngomong tentang TPS sama pun jadi sing RT itu kan jodoh. Baru itu tak jelas hanya berserah di canggung. Ulama udah tak iya betul, tapi ora bagian ngomong yang TikTok. Ulama itu tak kok ingin lho carane tahajud. Kulo hanya ingin kembalikan fungsi ulama. Ulama itu jangan begitu tertarik kalau misalnya calonnya itu siapa. Aku buat sekali-kali takut carane tahajud, carane istighfar. Aku ulama, aja takut calon bupati kira-kira dari Topo. Maksudku ngono tok ingin didik masyarakat. Kalau fungsi ulama itu tidak usah begitu. Lalu kalau kita kalau ikut utara yang bawa kayak aku ngomong lebih gila ya, jangan jelas inten, jelas pengiran. Artinya kalau ulama itu kan ciri utamanya ulama yang mayat dulu Allah orang yang selalu berkampanye, ada bosan-bosannya ngomong supaya orang mencari Tuhan papirun apa? Sekarang ulama orang disuruh ngajari nyari wali kota, nyari bupati. Ulama kok ngajari uang nyari mah. Sudah kita kan punya kriteria fikih baku, pilihlah pemimpin yang baik. Ya sudah kita lakukan saja. Berarti orang kalau kita syariat pilihlah pemimpin yang ya sudah itu saja kita lakukan. Kalau kamu macam penurut syariat, kecuali kayak maklar kasus atau tim sukses ya kono maklaran kok. Tapi itu kan di luar koridor nopo keulang. Nah, ini RT kalau tekan gua aku sekali-kali takoki carane tahajud piye, carane maca maca ismu hafal sama maca mutasi. Iku pakai fungsi. Nyeman juga nang akhirnya tonggo-tonggo rawan ini. Yang susah soal pulau meriang kan. Paling banter teman pulau. Pokoknya ini Gus ojo fatwa nak pulau ni wong Gus. Ya apa ya? Umroh boten kepengen dilakukan kok kamu mesti lawan deh. Pancet saya seksual. Aku lo bebas juga ternyata di pancet di pengaruh pengiran yo ono kalau mau ora ro dunya kok ditetir duwe napa pengaruh repot. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten. Ciri utama ulama itu mengembalikan manusia ilal aklil awal, akal awal. Lah akal awal itu tauhid itu. Jadi jangan katakan bahwa nasi itu pasti basi. Batu mutiara tidak bisa. Itu akal sani. Akal sani artinya kamu mengatakan nasi itu basi karena sudah wujud nasi dan didesain basi. Tapi kamu harus mikir kenapa didesain basi? Siapa yang mendesain? Setelah dijawab didesain basi yang mendesain Allah ya sudah berarti masalahnya nanti kembali pada yang mendesain. Suatu saat yang mendesain bisa merubah nopo ciri utama nopo nasi. Misalnya digawe tidak seperti kita manusia, desain kita tidak abadi. Tapi nanti setelah kita jadi ahli surga, didesain abadi. Paham ya? Dan ini dan seterusnya. Nah, ini disebut ala-lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Lalu tetap kepada Allah al-khalqu penciptaan wal amru dan segala urus. Tapi kita cara berpikir kan selalu kena hijab. Dia selalu apa? Misalnya kita senang wong wedok. Jadi wong lanang itu sampai wong wedok ya ora iso. Dan kamu tahu-tahu bikin kesimpulan sih. Padahal kowe seneng wong wedok itu gantung sistem hormon yang diciptakan Tuhan. Iya betul. Sekali pangeran pun kowe impoten bar ceritanya. Iya betul. Nenda, kamu tidak bisa berdalil. Lu tahu jenenge wong lanang mesti seneng wong wedok. Lu gak tahu-tahu ada kata mesti itu gimana? Kamu sekarang didesain senang wedok karena hormon kamu normal, diri kamu normal. Tapi setiap saat Allah bisa merubah desain itu. Misalnya kamu diciptakan impoten atau punya kelainan seksual, langsung senang sak jenis atau senang sak cilik, langsung berubah. Makanya sebetulnya Allah menciptakan waria, wong sing ngalami homoseksual, ngalami penyimpangan seksual itu untuk menunjukkan bahwa desain-desain wong wedok mesti senengi wong lanang mesti seneng wedok. Itu tidak pakem desain-desain
dosen yang bisa rubah terserah sendiri. Malah berfatwani. Jadi waria itu haram. Dia seneng berfatwa. Dokter sering ketemu ngomong oke. Santri keluar ngomong Pakistan. Saya itu kalau habis dari kerja nih perawatan pertolongan puyangan sering ngeti ide waria. Nanti diperoleh santri. Gus waria itu haram. Kok sering jalan kayak gitu? Ya, nah sudah kok ora yang haram. Sing dadi waria itu nak merano waria itu haram. Tapi sudah ora tahu haram. Pekil dengan dari medit, sudah tahu rasa kan. Cek ronde, cek maling, sudah tahu tetap apa? Sudah tahu rasa tahu nopo. Segitu kok fatwa pekil gini loh. Orang normal yang lelaki bisa jadi lelaki, perempuan bisa jadi perempuan. Kok macak lanang, wong wedok macak lanang, wong lanang macak wedok. Dan dia dalam kondisi normal itu haram. Tapi kalau orang sudah didesain Tuhan, dia itu memang punya perilaku yang desainnya sudah begitu mau apa. Saya ini kue isin mangan ning dalan, kue isin mangan ning tong sampah. Mereka tetap jadi desain di harga diri. Tapi tak ada desain itu kan. Dia terakhir isin. Waria juga sama. Dia punya desain syarat yang beda dengan kita. Jika dia begitu tidak mau. Kalau saya gede, aku kerja di dunia. Aku rasa bukti, aku sebar, makan bukti, aku sebar. Akhirnya dia mikir. Terus tak tambah malah, tak menisan. Turunnya kayak gedeng faktornya kita. Mereka muradi, murah pacaran, murah kuasa. Cara itu mesti kita ambil. Pokoknya kalau tak tinggal, makamnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu tenggelam tafsir-tafsir. Tenggelam ayat wakada, jika nuri Ibrahim, mamalakutas, sama lah. Nabi Ibrahim tidak jalan-jalan pengeran yang langit. Tidak delok orang yang ada di bumi. Ketika melihat para pezina, menurut kamu gimana para pezina ini? Dulu saja ya Allah, mereka makan dari rezeki engkau, hidup di bumi engkau, tapi mereka zina. Iya, nanti pada ini. Soalnya para pembunuh, para begundal, cara kowe piye? Pada ini mawon, mangan rezeki ini jenengan urip teng bumi ini jenengan tapi ngerusoi bumi ini. Kon mata ini pada ini. Walhasil suatu saat Nabi Ibrahim dikongkon membeli anaknya. Anak membeli. Gusti ini anak pulau. Wasam rotu adi dua hati pulau. Kok jenazah nyembeli itu 10. Dari Allah Ibrahim ini anak. Terus sampai pangeran. Kue orang eling di malam kue tajak roh alam malakut. Kue takon tak takoi. Wong-wong sing nakal ubi. Dari bukan mati. Iku kaulah aku sing gawe aku atiku ya Allah. Aku sing gawe kaulah aku kowe usul-usul kon. Saiki kowe anak takon mati keberat. Ya Allah atiku jare. Aku jadi pangeran ya Allah. Iku hamba sing gawe aku kowe usul-usul kon. Semenjak itu Nabi Ibrahim tobat gak jadi ekstrim. Lha iki wonten kitabe lho. Lho saiki santri, contoh gampang tak pondok sing latihan ngaji fikih. Nek ana tangga pondok katokan cekak, wong ora nut syariat neraka. Tapi dia nak ditumpuk bil seneng cawe itu sing ngono, muga-muga tobat. Paham. Sampai iki ngoten. Sampai nak wong nakal wong liya, iku sampean wong ono wakal canom ora mulai wae magrib keluyuran ning dalan. Tapi kalau itu anak kamu, Gusti jiran sepurane sing kata. Hukumnya rubah. Karena itu anak. Mulai banyak cerita-cerita kitab Samawi betapa adilnya Tuhan. Karena manusia ternyata masih pinter berpikir pakai level 2 itu tadi al-aqlus. Hanya Nabi Muhammad cerita kenabian yang sukses dari akhlul awal namun kan tidak. Lalu dari Sayyidul Awalin Nabi Ibrahim, Nabi Nuh itu selesai menusuk. Misalnya Nabi Nuh kan dakwah, bareng kawati dipasutno mati kabeh. Bareng Nabi yang dicoplok jerit-jerit. Nah, salahnya apa Gusti Nabi kula jenengan coplok. Kowe tak kon dadi nabi, tak kon dakwah, nah mati kabeh beda wangi sapa. Ya ora dadi nabi. Mulane Nabi Muhammad Nabi sejati pas kaume gundal dene ndonga, oh mati kaum iki eneng layak lamun Gusti kayak ini gaya mereka itu orang enggak tahu. Pengiran itu kan. Ya Pak, sing sabar ae penyakit nabi dadi nabi terus ya ben ono nakal. Mari kita jadi dia, orang nakal tak muncul. Memang mereka kabeh kira itu jadi
Paham? Nah, benar saya sadar ya. Nah, ini maksud lagi clear. Seningnya jadi nabi, jadi ulama, jadi peneliti, jadi pencari kebenaran itu seningnya ya kalau masalah, tantangan itu. Kok tantangannya bilang? Paham ya? Makanya ini kalau balik. Cara berpikir Tuhan itu lewat al-khalqil awal. Itu ya bedaul khalq. Itu ansyaha awalan apa? Makanya orang-orang kafir artinya wamin lumayan mimpi. Artinya banyak yang iman. Nak kue janggal ambek baat tani sama kubur mergo wis rupa tulang belulang sing hancur. Harusnya lebih janggal dengan wujud kalian yang sekarang. Karena dari tanpa mati. Ini disebut hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am mansura. Jadi bahwa manusia itu pernah ada periode di mana dia tidak siapa. Ya. Misalnya saya kelahiran tahun 70, zaman tahun 50 saya gimana? Sampai kelahiran tahun 50, zaman tahun 20 gimana? Tanpa siapa-siapa kita tahu-tahu wujud. Loh, kenapa kamu tidak menyoal wujud kamu yang sekarang? Malah menyoal wujud kamu yang nanti. Wujud kamu yang nanti itu seri kedua setelah ada fase wujud. Itu ringan bagi pangeran. Apa? Mestinya foto-foto wong kangelan yo gawe sing saiki lho rada kangelan, mergo tanpa mate. Iki sing disebut ayat wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu wa huwa ahwanu wa huwa alladhi a'adatul khalqi ku ahwanu wis gampang alai ing atase mengembalikan ulang dari materi yang ada. Yaitu bahas sama kubur itu lebih mudah bagi Allah ketimbang menciptakan zaman pertama. Mergo tanpa napa? Materi. Mulane aneh tani sama kubur kudune aneh sing wujud saiki. Akhirnya ngomong kata seniman. Disebut wamin minuhi wamin malah ya apa? Yuk. Mun kula terusaken. Wamin yastami'una ilaika. Wamin lan iku setengah kangeng kufar manute wong yastami'una kang rumono sapa man ilaika maring sira. Ida qara'ta nalikane maca sira Al-Qur'an ing Qur'an. Apa anta tusmi'us summa? Apa anta ana sira Muhammad tusmi'u iso ngekeki irung sira Muhammad as-summa wong sing kopok. Wong sing budek sabbah nyerupakno sapa Allah ing kufar bihin kelawan as-summa fi adamil intifaing dalam antane ngalam manfaat di makan perkara itlakang den waca koma alih ing atase kufar walau kanu lan yo ana sapa kufar ma'asoma sertane kopok iku layak diluna ra akal sapa kufar ya terbaru dadi wong sing ora diterangno wis kopok ra duwe apa akal dari Quran wis kopok ra duwe apa akal wa min rumay yang guru ilaih lan iku setengah saing kufar manute wong yang guru kang ningali sapa man ilaih kamaring sira. Apa anta ana to te sira utas bisa nunjukno sira al-um ya wong sing picek. Walau kanu senajan to utawa lan yo ana sapa kufar iku layu siru ora ningali sapa kufar. Sabbahu nyupana sapa Allah ing kufar bihim kelawan al-um ya. To fi adamil iktida ing ora anane untuk petunjuk. Bal agamu balik luwih berat. Mergo fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi suduril. Fa inna untuk atene kita la ta'mal ora picek apa absar pira-pira peninggalan. Walakin ta'mal tetapine kopok utawa picek apa al-qulub apa ati ala dirupane ati disuduri kang ing dalem pira-pira dodo. Inna wa la yazlimun nasa shay'a. Satemene Allah la yazlimu ora ngani kaya sapa Allah anasa ing musa sean babar pisan. Walakin anasa tetap ini utai menuso ansusal ngawak dewe anas iku ya dimuna iku ngani ngoyo sopo anas. Wayo manah suruhum ka'alam yalbatu illa sa'atam minan nahar. Lan dinane jire ingsun ing wong akeh kaan kaya-kaya jenis kelakuan kaan nabung iku lam yalbatu. Iku ora manggon sapa anas di dunya ing dalem dunya abil kubur utawa ing dalem kubur. Illa saatan kecuali sak mongso di kira-kira 2 menit setengah wonten pakar sing ngitung kira-kira 2 menit setengah atau 2 detik setengah. Pokoke tiyang teng donya nek 80 taun nek napa cara wong kuno iku kaya wong mampir napa umri. Jadi kira-kira nek dibanding umure donya kabeh mulai Nabi Adam sampai kiamat. Kira-kira ning donya ku 2 menit setengah. Sinten? 2 menit setengah. Jadi dibanding miliaran tahun dengan durasi waktu nanti juga abad selamanya. Kira-kira ning dunya cara wong kuno apa? 2 menit. Ya 2 menit setengah wae kekakean kasus kajian manuver murid 2 menit. Nah, belum aja nak dihitung 2 menit. Lah kok boten sampai sepundi? Sampai dihitung secara hukum sosial mau ngoten.
Kita cilik ra kartu urip nganti umur 10 tahun. 10 tahun nanti 20 tahun AGG Facebookan golani. Enggak 20 tahun misalnya santri soleh mulai pikir latihan nyai langgar panjang umat randuwe mertua orang semua bingung. Lah sebulan kampus juga top mam ngalor gitu. Umur bingung. Enggak sukses umur 40 45 tahun mulai di masalah. Mbok seneng kuwi go kasus kayak iki go apa mulai ruwet. Pas puncake karir, pas puncake mana? Terakhir karirnya yang berupan. Artinya nak boleh topik dan nikmat tenan kena dihitung. Itu kira-kira orang menit setengah. Kita nak menit orang menit setengah. Ini mau dihitung ulama-ulama cuma di muka siapa. Ya kita. Lalu orang menit setengah dari Quran itu saya ketua. Mau saat aminah, saat itu kiai-kiai guna mana ini tak menit, tak detik. Kesaatan itu tak detik. Ke bahasa Arab jadi kau itu bahasa Arab banyak. Detik itu kita rawon anak jam itu mau jam kalian apa men. Itu saatan itu cara isim nakiron itu litakle jadi mau sak menit mengenai cara kuno ada ni wong lingkunya kau yang mampir. Jadi mlebu omah metu meneh kira-kira 2 menit setengah. Kita monten iki. Yang ngono kok kakian tinggi. Nah, sebenarnya ning akhirat sampai temen dipisah suarane wendek muamal lan duwe kuwatus wae. Itu kukar ukur Gusti. Wes loro tenan. Wah, kula nu pede kalian pengen. Kula tak tekeli hadis Allah ora bakal nyiksa atine wong sing ngirone ana Quran. Ora pantes ngapal Quran disitu ora pantes. Ora pantes. Mereka nak kaya sampeyan kan ora Al-Quran, jadi gelem-gelem bro-bro, waduh. Nah, malaikat malah tertarik itu. Nah, kalau hafal Quran, goblok-goblok, di diwetno di nopo. Jadi wonten cerita tentang kitab kita. Wonten yang dilebokno neraka. Wonten apa iki dan ya kanan yang mana itu. Malaikat jangka. Kowe wis mlebu neraka kok kecewa karo pengeran apa tetep ya kanan. Ya jabe enak. Rokok ya pengeran. Aku ning rokok ya tetep kawalan pengeran. Jadi tak puji tetep malaikat ya mau pengeran. Kok rokok ning rokok. Lu suwarga. Orang berikan suwarga. Kita berikan apa? Awalnya cerita-cerita yang wong jadi penduduk neraka selawase alamatnya gampang. Waduh, gue udah neraka selawase. Gue tak watai mesep. Lalu gue orang neraka selawase. Gue tetap kulitan ya subhanallah ya. Agar gak itu aku muni waduh malah tertarik malaikat. Lu tenang sih. Tapi sing koyo sampean iso tenan ta ora sing neraka menyahanan ya. Bener. Lu nang tunggu. Kuat ulama ini. Ya wajan. Ya mirip kan jahanan juga. Dengan dari kata hati itu jahanan. Ya tenang kok. Alasannya sederhana. Neraka yang jenengan. Swarga yang apa? Ya damai. Swarga ya tenang-tenang. Nah, biasanya wong sing jatah untuk rahmat itu zaman yang neraka ini pun oleh bunga-bunga wis bener. Oleh bunga-bunga wis napa? Lu ana cerita-cerita ahli neraka sing ditolak gara-gara pola bunga-bunga itu bener. Pak, pola bunga-bunga itu napa? Kalau wong ape mati yang niku. Waduh, kowe ya Allah, nanti Rasulullah, nanti macam-macam. Nah, udah itu pengen. Mati ya baik hujan tau. Kalau begini di kocok mati orang kita lah kan. Kesulon mantap mati. Susah ya apa? Hujan di kulon di Jumat malam Ahad mati. Kalau mantap mati ya hujan malah dekat orang kita. Hujan wajib kan bukan. Kok sakit? Hujan itu ngawal syukur. Susah dekati putus. Aku ya. Kalau baru mati ada yang ketua matur urus atau mati nentos. Tak ada. Lalu kita akan kita jalan rutin aku. Jalan rutin rumahku sing damel tarian nopo rumi. Tarian isak. Tapi itu Jumatan, itu saya segera Jumatan. Mari kudu wong P3.
larian apa? Muridnya kuat jalur itu. Barang dia sampai mati, mulai persiapan mati, menunggu murid-muridnya donan. Dia semua ada semua benar. Pakai murid-murid. Kue mau donan. Hari-hari yang saya nantikan ya hari ini. Daerah ini jadi dino pengantin itu. Mana nak? Yang pertama ngisi lama kematian itu pesta pengantin di Jalan Gede. Aku suwi nyesal keterpisahan be om gara-gara kumpul kue. Iku masa-masa keterpisahan, mergo masa-masa keterpisahan beda sing tak sayang. Lah iki aku mati berarti ketemu zat sing tak sayang. Maka hari ini hari pesta bagi saya. Wah, muridnya ora paham malah pesta. Sampai saiki yang ngomong kendel mati dari malam napa? Tengah. Lah, saya ini digosan di teroris. Bom-bom bunuh diri, tandine malah apa? Lah, Indonesia nggak paham, ora tau ngaji. Sajane roh dari ada buku hari-hari teroris atau tulisannya malam tengah. Nah, Indonesia yang nggak tahu ngaji. Dibule hari yang ditentukan bom apa? Lah, akhirnya kan terkenal tuh TV. Iya dong. Sampai terjadi tapi ya Indonesia kan biasa roy apa terjadi. Tapi itu istilah kuno kan. Kulo nu gak ada buyut sing alim sing sugeng kulo menang. Wong kuno nang duwe sawah niku wak dikek anak-anak kecuali sitok. Biasane nggo ngrumat matine paham nggih. Ngrumat apa? Kulo gak ada pernah pun apa. Mbah boleh dibagekno anak putu nang bar. Orang tak kangen lo sitok, gue nganten pun. Menjelang itu kok jadi nganten. Yo mati lo jadi nganten. Jadi sebetulnya istilah kuno karena mulai Jalaluddin. Sebetulnya Jalaluddin Rumi juga bukan orang pertama. Yang dalam kisah sahabat yang jelas itu ada riwayat Sahihah itu Bilal. Sayyidina Bilal ketika mau kabundut itu penggemarnya dia nangis. Ketika nangis dia diami kita koi. Kodan nalkal akhibah Muhammad dan wassohbah. Justru aku nak mati, aku nak ketemu kanjeng Nabi. Aku nak urip terus ya Allah kue terus. Kodan nalkal akhibah Muhammad dan wassohbah. Kodan yang dalam sesok nalkal ketemu insun al akhibah. Yang kira-kira orang tak senengi. Rupa-rupanya Muhammad dan wassohbah. Jadi saya bilang, ya aku gara-gara urip awak kue. Aku suwe menderita karena keterpisahan dia apa malah kumpul kue. Ada terus terkenal saya Jalaluddin. Lihat derita jam. Udah ini tak ada lagi derita. Kenapa sesuatu kalau bunyi itu menderit dengan suara menderita? Misalnya bambu ketemu bambu. Kenapa menjadi deritan bambu? Itu cara Jalaluddin. Semua yang di alam raya ini kalau bersentuhan itu menimbulkan suara yang tidak enak. Itu suara penderitaan karena keterpisahan. Dari Jalaluddin apa? Lihat derita bambu itu menyesali keterpisahan. Cara sini Jalaluddin, lah gue kira lah mati rawan, gue gak ngeri tadi. Iman tambah iman paling kacau, wong kiri, tapi rawani. Dua kasus saja utangnya kayak tonggora temen, tetep aja tenang urip. Ada dua reputasi dua, prestasi tetep aja tenang apa? Cuma orang panjang umur, untuk netar para mati dia menjadikan panjang umur. Hebat terasa abis. Gua benar deh, dengan panjang umur. Gua terkepengen, ya sebenarnya. Kalau betul kalau tak tahu, kalau gak ada pengalaman dirinya. Nabi Ibrahim nanti keterucut juga Jawa panjang. Kadene yang merasa nabi, soalnya wong ajar lah wong masih panjang. Sampai pengenan lah jawab yo, pengenan menengah. Padahal mau menjawab orang dengan nabi. Masalah hasil bermenengah itu dalam pirang jam nopo wonten tamu tua. Disukui anggur meler metu meneh, anggere disukui dikunyah meler langsung dicabut tuh. Di-cancel. Boten tiga. Terserah. Tapi dasar kiai, tidak semua kiai cara ngambil kesimpulan kayak saya. Ya Allah kiai di tenang urip. Lama-lama juga tidak bagus panjang kubur sehat afiat.
Ya ora ono sunat tuwa ngono ning dinggo ada wong tuwa ya kan. Iku nantang sunat tuwa. Lha kula tahu dibatas iki lagi mulane ditambahi panjang umur sehat. Niku tentang sunat tuwa ning piye wae sunat tuwa wong tambah tuwa ya tambah panjang kabeh. Ora ono sunat tuwa wong tambah tuwa tambah kan. Karena itu pengiran udah ora terpenak. Nah, pulau betul tidak termasuk punya mazhab itu. Pulau betul pulau. Saya cukup bernyali untuk mengikuti para nabi. Sampai kita rawan. Lepas tangannya sampai rawan. Silaturahim berpajang. Kena mangan. Napa anggur terus meler menek. Mikir. Gusti betul itu. Padahal di Jawa itu rakyat meler. Anak mulai boten rumah, mantu mulai judes, putu wis di dunia baik buka urusan baik. Akhirnya mati ini keblok kembali anak putune larang. Salah itu panjang. Pangeran ora tawaran. Dene wis dadi pangeran wis suwe. Yo paling pengen. Ora usah mbok terang, ora usah mbok waras. Makanya kalau nak tunggu Gusti jangan pun pintar. Jadi tahu yang terbaik untuk saya. Pak, ini mana tadi? Mendorong kata antara alam ini kan langkung. Zaman siratunya itu karena itu pengiran berwarna yang menguntungkan. Pengiran beda politik. Enggak, sini ngajak politik apa? Pengiran. Boleh sisi yang menguntungkan. Wah nanti dibantah, mulanya ya Gus. Maksudnya rakyat yang cerita Nabi Ibrahim panjang umur sehat. Wah tentang apa? Sunnah Allah. Padahal jelas-jelas walantai dari sunnatillahi tabdila, walantai dari sunnatillahi apa? Takwila. Nah jadi sunnah Allah pasti dah lupa. Nanti kan beruang sama dua tambah kacau. Ya tambahan. Iku orang tambah Nabi ikon. Mula terbaik. Illa ta'atam minal akhir. Orang menit setengah. Itu piapa. Kalau sira teman-teman, ya ta'arufuna kang saling berkenalan sapa ngakeh benagum antarane anak. Ya itu tegese saling berkenalan sapa durung badan. Sebagian wong akeh badan, sebagian ila isu nalane bintang ana sapa ngakeh. Sumayung kote umum kono dadi kutus sapa ta'aruf apa saling kenal. Lisik dari awal krono banget tragedi, banget prahara. Wal jumlah itu jumlah hal-hal kotor tentang kira-kira ana ta'ala kubur dia atau jadi ta'aluk itu. Qad sirul ladina kadzabu bi liqa'illah. Qad sirul teman-teman kuno sapa ladina wong akeh kadzabu kang mendustakan sapa ladina bi liqa'illah kelawan dina ning ketemu apa bilga dikece lantahi sama kubur. Pamakan lan ora ana sapa ngakeh mung dadine jumlah petunjuk kabeh wae.